Ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра зиҭахаз аҵеицәа рыхьӡ наунагӡа кашәара шақәым даҽазныкгьы иарҵабыргуеит иахьа еиҿкаау акциа «Аԥсра зқәым архәҭа». Уи ала ахәылацәа иҭахаз рҭынхацәа рфотосахьақәа кны гәадурала амҩа ианысуеит. Афырхаҵара ахьыҟоу аиааирагьы ҟалоит рҳәоит аԥсуаа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа иаадырԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи ирыбзоураны, иахьа амра хааӡа Аԥсны ианықәыԥхо, ҳажәлар иазгәарҭоит аиааиреи ахьыԥшымреи рымш. Аиааира аагара хықәкы хадас измаз, аха уи амш иахьымӡаз аибашьцәа рҭынхацәа ргәалашәарақәа рацәоуп. Ари Бебиа Зураб, Гәдоуҭатәи аҷкәын, абра Ешыра дҭахеит, сашьа иоуп. Ари иҷкәын иоуп. Абри аб иԥеи роуп. Абри январ азы иҭахаз аҷкәын иоуп. Ари аԥхынра Цугуровка дҭахеит. Аԥҳацәа ҩыџьа имоуп абри. Ари уаҩ димаӡам, аҭаҳцәа даламлаӡацызт. Ари Амиран. Это мой дядя родной. Мы приехали с Геленджика, с Краснодарского края, чтобы пройти бессмертный полк с ним. Он был командиром батальона. Он выжил, всё хорошо, прошёл войну, но так как он имел такие ранения, в связи с ранением потом заболел, и вот так вот. Мы каждый год приезжаем сюда. Вот, мы поздравляем весь абхазский народ с таким праздником. Желаем всего хорошего, мирного неба над головой, чтобы никогда не было слёз, горя. Саб иоуп, Гагәуа Даур Елизбарович, дҭахеит 21 сентября на Универсамке. Иуадаҩуп аҳәара, арҭ афотосахьақәа ирну аибашьцәа зықәшәаз игәыҭшьааго хҭысқәа шаҟа ыҟази, изымнаӡаз рхатә гәҭакқәа шаҟа рымази. Аԥсны ахақәиҭра иурц азы имаҷымкәа ашьеи алаӷырӡи каҭәеит, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирызку агәалашәарақәа еицакуам. Ари аб иԥеи роуп, ари Едик Есогли, ари Руслан Есогли. Абри аибашьра ианцоз, 16 сентября дҭахеит Цагера. Ари февраль азыҳәан дҭахеит. Мшы 40 роуп аб иԥеи ирыбжьахаз. И уаҳа егьимбеит, аиааирагьы имбеит. Абри иибаз, абри анцәа ҟамҵан, анцәа уда гәыӷырҭа сымаӡам. Ари дыбылны, ҷыҷны, акислота иқәҭәан, атанк дықәшьуа, дрықәгылан, акаметны дысзааргеит. Убри азы абарҭ амаалықьцәа, уаҳа анцәа идумырбан абжәы зызҳауа, анцәа сиҳәоит. Она ранила парня, ногу оторвала. И оторвала, и она говорит: «Подожди, подожди, подожди». А арцәа ҳаӡыҳәҳәон рҵаа, нас хьаа рацәаны иман. Она побежала, перевязала и голову подняла, и прямое попадание. И насмерть. Сыхәыҷы Ешыра деибашьуан, уа дҭахеит, дышьындырырҭеит арахь. Урҭ ҭахеит, уахь иҟоу иалхымзаацә. Арахь иаанхаз аҿар рзыҳәан абзиа ҟалааит, аибабара бзиа ҟалааит, аманшәалара ҟалааит, анцәа суҳәоит, абриоуп зегьынтәарак анацәа иаҳҳәо. Ҳхәыҷқәа ҭахеит ҳҳәаӡом, абри нахыс аманшәалара ҟалалааит зегь рыҩнаҭақәа рҿы. Вместе выросли с ней. Моя близкая подруга Мадлена Уридия. Она после войны была зачистка в Гальском районе, на скорой помощи она была и подорвалась на мине. Я как ветеран вместе с ней всегда прохожу этот полк. Рабацәа, рашьцәа, рҩызцәа уҳәа иҭахаз аибашьцәа рфотосахьақәа кны амҩа ианысуан еиуеиԥшым абиԥарақәа ирыҵаркуа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ахәыҷқәагьы. Аибашьра иаанагои уи ахәрақәа иреилкааразы дара макьана имаҷцәоуп, аха рҭаацәа ирзеиҭарҳәоит реиҳабацәа иргаз аиааира атәы. Аԥсны аҵеицәа, Аԥсны аҵеицәа, Аԥсны зықәгәыӷуа шәара шәоуп. Шәаамҭа ааит, шәгылаӷьеицәа, шәаамҭа ааит, уи уажәоуп. Шәнеибац, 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 Аԥсны бзиа избо зегьы, ахақәиҭра мрак ацеиларц, Аԥсынтәыла есқьынгьы. Ахра Ҳаџьым, саб иашьа. Аамҭа иаԥсахуа рацәоуп, аха иазырӡом агәалашәара. Абри аҟара агәаҟра схызгаз, гәаҳәара срыман, абри аҩыза уаҳа иҟамлааит. Саб иашьа Қапба Руслан Баликәа-иԥа, иара аибашьра иалагеит ҳәа аниаҳа Урыстәылаҟа даан, аха арахь даауеит, Скорпион агәыԥ далалоит, деибашьуан. Сентиабр 19, 1993 шықәсазы, Халдаба ахы ианақәиҭыртәуаз иара дҭахоит. Даныԥсы ашьҭахь ианашьоуп Леон иорден. Ари Пипиа Ерик Оҭар-иԥа, сан лашьа, дҭахеит, иашҭа дахьтәаз, автоматқәа ширыцқьоз, ақырҭцәа иҭарыжьит абомба. Ари сабду Пипиа Зураб Ҷиҷикәа-иԥа, октиабр 3 рзы Меркулантәи дшаауаз, Меркула амина ҿабжәеит. Ари саб иашьа Кәакьа иоуп, Кәакьа Мурҭаз Маврик-иԥа, аибашьраан дҭахеит, абаталион Горец далан. Иара данеибашьуаз 18 шықәса ракәын ихыҵуаз, зынӡакыс дхәыҷӡаны даҟан, аха иҩызцәа дрывагылеит. Дара ирыбзоураноуп абыржәы иахьа абас ҳаԥшӡаӡа, ҳхааӡа ҳзыҟоу. Апатриоттә ҟазшьа змоу акциа «Аԥсра зқәым архәҭа» аиҿкааҩцәа иазгәарҭоит апроект хықәкыс ишамоу иҭахаз Аԥсны аҵеицәа рыхьӡ акамыршәра. Ари акциа аҵакы хадас иамоу, иҭахаз афырхацәа, афырхаҵара иаадырԥшыз агәалашәара камыршәроуп. Ҳара, Аԥсны иқәынхо зегь реиԥш уи иҳуалԥшьоуп. Асааҭ 12 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿаԥхьантәи идәықәлаз «Ԥсра зқәым архәҭа» алахәылацәа иҭахаз аибашьцәа рфотосахьақәа кны амҳаџьырқәа рыԥшаҳәала рҿынархеит. Ари сашьа иоуп, Ҭенгиз Џьопуа, Араду дҭахеит 16 сентиабр анеилгоз азыҳәан. Аԥхьа ианалалоҵәҟьоз ақырҭуа лимонка иршәын иаахеит. Саргьы аибашьра салахәын, дара рзыҳәан сцеит, абарҭ сырхылаԥшып ҳәа, аха иамуит. Бармышь Гагра баталион далан, Цугуровка дыԥсит, ииуль 9 рзыҳәан, сааҭ 4 ашырԥазын дыԥсит. Есышықәса абас ҳаԥсы ахьынӡаҭоу абас ҳнеилоит, абри ҳгәалаҳаршәалоит, абарҭ ыҟамызҭгьы, абарҭ рхы ақәрымҵазҭгьы, иахьатәи амш абас ҳаргьы ҳазгылаӡомызт. Иҭабуп идуӡӡаны Аԥсны ажәлар абас анацәа, иҭабуп ҳәа расҳәоит, зхәыҷқәа абас иҭахаз. Анаҩс Ахьӡ-аԥша апарк аҟны ианынаӡа, архәҭа аԥхьагылаҩцәа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аҵеицәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Арантәи акциа алахәылацәа амҩа ирыцанысит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Валери Бганба, иара убас аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Акциа «Аԥсра зқәым архәҭа» хыркәшан ахақәиҭра ашҭаҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.